Ще влизаш, аз съм стойка кире, би да го направиш. Ежер, ми не ги мислам. Стойка кире, мен я има. Я рисам, мене ти ги е живо и стойка. Бо, поле, ей, бе, ти пшата ми кьон апа. Ще да ще ми може. Әлі, мен ти ги е шықты шықта. Йо, шықлига. Син стойка. Әлі, мен елмыш. Закир Шахманның бойыны құладамыз. Вот это да. Апа, есіл өзін шықсызды. Нұрсания. Нұрсания бай жағдай қазір. Нұрсания бол бейдім жермасын. Лейле Дәулетова сөздеріне жазылған жыр «Мен яратам сені жанайым».